Jang, tutuik lo kadai mah. Deh, kama se rokok lah, yo. Kok barutang kadai tutuik lo. Mari je lah, cari rokok lah. Ado lahan. Oi, gadang proyek mah dah. Deh, pre ko. Pre, pre apo dah ko? Ko se lu manjua dah, pre, pre ni nah. Kareh bana. Mangadu sae siko ha. Nah, lu gaya baca. Mangapa jadi ni, yo? Tah, mintak japre ah. Japre ah, mintak ni, tolong amu, eh. Badua ni. Dak tunggu apa ya, lo. Urang sajo mintak. Ini lebih kurang sajo. Gaboi lah, eh. Alhamdulillah. Sah lah. Sampai dah. Mak Piang. Ma. Batua lah, Mak Piang. Kok ado lah. Pindah kacek. Atau? Tangkuak ka situ lah. Ma. Tu. Di kawan tu. Tangko. Pasti. Yo. Lah. Lah, lah, lah. Iyo, iyo, iyo. Hah? Iyo, banyak. Rokok banyak lo duit kan. Iyo, takuik. Iyo, ndak bahaya. Tangko ah. Ini ndak baa, ko ni, ni ndak talok, apo lah, Piang. Ambo tahu tampek, eh, peti banyak isi rokok banyak. Tampek tu, ni ndak baa. Cubo lo. Oh, cubo lo, alun cubo lah, apo saleh. Cubo lo. Baa ko, Piang jawab ah. Hei. Panian rokok ah. Tangko ka. Piang. Kan mantap. Hei. Ah. Tu sampai ah. Tu. Kecil, ya? Ya. Ah, Piang. Sampai ah. Nah. Dah, dah, Piang. Piang lah. Oh, ndak apa. Piang. Hah? Kencang. Oh. Sia, sia tu, Piang? Ma. Tua. Ambo adolah Anto, Anto Haru-Haru, mamak di Anto Suluah, sumando di Anto Balawa. Ngang Arya. Pak, barangko kula bisuak, Pak. Ambo mintak angko, Pak. Ateh salai patuluak ciek, catat. Kami ndak ado mambaok karateh tu, Pak. Sabuik ente lah. Akar anam ampek, dikali lapan, dibagi limo, dikurang 15. Paham, ang? Lai takana, Col? Lai, lai, lai. Lai, lai, lai. Oi, upah ma? Apo lo upah, Pak? Antu lo mintak bayia angek tu. Awak tu lah ka bayia angek lo dah. Gilo antu tu.